Если есть вопросы, сразу задавайте сейчас, чтобы потом не было аргументов. Да. А чё кричал? Баран у нас. Развернитесь.